Amasan nabonchauvin salam. Tuni thupi diu ahile, Thenna Hinkho ti hintin, Thenna Hinkho part 1 hung hintin, aban teng tah le part 2 jong hung kit ding ahin. Hiti chun tuni jeh a hi Pathen thua chomcha ina kihoulim kit thei diuva Pathen in phat pha eipeh jeh uvin Pathen kahin thangvah ahi. Ole Hebrai bung 12 chang 14 chun hiti hin asei in ahi. Mi jouse toh kichamdel a umna le thenna chu del un. Hiche thenna tailouva chu koiman Pakai chu amu lou ding ahi, atin ahi. Hiche thenna hinkho manglou chun Pakai chu amu lou ding. Chuteng le mi jouse toh kichamdel a umna lou chun Pakai chu amu lou ding, ti ahi. Min Pakai amu louva ahile vangam lut lou ding, tina ahi nahi. Ti chun itobanga khoh hitam thenna kiti hi ti hi. Tunin ilungthim sung uva Pakai Lhagao Theng thum puma ina ngaito diuvin amasan kahin temvin ahi. Ole Matthew bung 5 chang 8 a chun Pakai Jesu Christan ti hin asei kit in ahi. Mi lungtheng ho chu anunnom ahiuve, ijeh inem itile amahon Pathen amu diu ahi, atin ahi. Hijeh chun mi lungtheng te ho chun Pathen amu diu, lungtheng louvin Pathen amu kit lou ding dan in aum in ahi. Chuti ahi chun thenna hinkho kiti hi itobanga poimo a, itobanga Pathen chate, thisan a kilhatdoh chate, eihon iman diu ham thenna hinkho ti hi igel diu hi akhoh lheh tan ahi. Ole Corinth nina bung 6 chang 17, 18 a chu isim kit ahile. Chuti ahi jeh chun Pakai chun ati, nangho, amaho lah a kon chun hung potdoh un. Chule achom in um un. Chule thilboh tongkha hih hel un. Chule keiman nangho kalahlut ding nahiuve, atin ahi. Thilboh chu tongkha hih uvin, achom in um uvin. Thenlouna group lah a chun akon hung potdoh uvin, achom in um uvin. Mi lungtheng lou ho lah a kon in lungtheng in um uvin, ti ahi. Chang 11 chu isim kit ahile. Chule keima napau hing ting, chule nangho kachapate, kachanute nahi diu ahi, atin ahi. Tia chu, houbung iti teng tah le, kou chom, lhan chom, sap chom iti uvin ahi. Eiho adingin, Kukite adingin seileu hen, akimkhat in sap chom iti uvin, akimkhat in kou chom iti uvin, akimkhat in kou lhan hat tom ti ho um in. Houbung ti loi jong um uvin ahi. Achom a dinga kikou kou chom, atum beh a um dinga kou tum, sap chom, hat tom tia kikou hi vannoi mite toh kikhe dinga, vannoi mite chon chon a chon lou ding, theng ding, lungtheng ding, chondan theng ding, Pakai thu toh kitoh a chon ding, Pakai vah phongdoh ding, Pathen phatna phongdoh ding, Pathen choi-an dinga Pathen in houbung hi akou ahi nahi. Hijeh chun houbung hi kilangkhetna ding le kibungkhatna ding, ahilouleh houin sah kitetna ding le loitung sena dinga Pathen in houbung atun ahipon. Pathen thu banga chon ding le Pathen thu henailou te ho, mite gaseipeh dinga, thenna hinkho mang thei nailou te ho gahil thei dinga chu houbung hi Pathen in atunna, ama khut le kenga dia amanchah nom chu ahi. Hia chu mi khat kibol theisahna ding le mi khat choi-atna ding, mi khat loupina dinga houbung hi kibol ahipoi ti hi amasatah in isei nom uvin ahi. Hilai houbung a hi Pathen loupi ding ahi. Houbung a hi Pathen thu kiseina ding ahi. Thenna hinkho kimanna ding ahi. Chuti ahi chun Pathen in ama lim le mel kitahlangna ding, ama thu phongdoh dinga Pathen houbung hi atun ahi, ti hi jong hi iga seibe nom uvin ahi. Hia chu thenna hinkho kiti hi vannoi miten mang hih jongle Pathen houbung dihtah te, Pathen chate thisan a kilhatdoh chate chun thenna hinkho hi aman ding ahi ti hi apoimo lheh jengin ahi. Chuti ahi jeh chun thenna iti teng tah le, lunggel a thenna ding aumin, tahsa lama kisuhthengna aumin, teng tah le neh le don lampanga thenna aumin ahi. Chuti ahi jeh chun tu jingkah hin Korinth thot khatna bung 10 chang 8 na chun ipi asei em iti ahile, hiti hin akimun ahi. Ama, hitin sim leng. Chule amaho lah a kimkhat in jon apat jeh un, nikhat sungin 23,000 athi uvin ahi. Chutobang chun jon bol pou hite, atin ahi. Amaho chun jon apan uvin, chuti chun nikhat sung seh seh in mi 23,000 athi uve. Chutobang chun eiho hin jon bol pou hite. Pathen houbung mipite hon jon hu le jon thanhoi nabol pou hite, ati ahi. Chang 11 na chu isim kit ahile, ni nununga, khang nununga mi eiho pho tang na dinga kisun ahi. Ipi jeh a chu jon abol uva, mi 23,000 athi thu chu Bible a ana kisun hintem iti ahile, ni nununga mi eiho pho tang na dinga kisun ahi, ati ahi. Hijeh chun Pathen hin, houbung, Pathen houbung hin, jon thanhoina lama itahsa ho isuhboh lou diu ahi, ti hi isei jing sau jongle chang chun iga seinom uvin ahi. Ahinla tulai chun ipi ti tam tile, Pakai Jesu Christa hung na ding anai toh lhon hin, gamtina government len len in nu le nu, pa le pa kikoi, pasal le pasal kicheng thei ding, numei le numei kicheng thei ding ti ho tamtah thupha sa um tan, chu Sodom le Gomorrah sanga jong khoh jo leiset chunga i um uvin ahi. Eiho igamsung jeng uva jong, i u i naote, i cha i naote ho jong, numei le numei kilhon, pasal le pasal kingai ti jong hi mu ding um lheh lhu um matan ahi. Chu jouse hi Pathen houbung mipite bol ding dan ahipoi ti hi tunin neocha itahlang nom uvin ahi. Hijeh chun Pathen hin vangam kai lou ding list anei ahi. Vangam kai lou ding list ho chu koi koi ho chu hitauvam iti ahile, Korinth thot khatna bung 6 chang 10 na hin, chang 9 chang 10 hi simin kati. Ole michonse hon Pathen gam alo lou ding u ahi ti hi nahet lou hel u ham? Nangho lhep lhah in um hih un. Mi jong, thilha hu, mi jigem, mi hu, pa le pa kikoi, gucha, meipap kilose, jukham, mi hanse, mi nambol, hite ho chun Pathen gam alo lou hel ding u ahi, ati ahi. Jukham jong vangam kai lou ding ahi ti ahi. Kham jong leng, lamkai ho sang ka khajo nai ti thei ahipon ahi. Kalung atheng nai ti thei ahipon ahi. Jukham vangam kai lou ding ahi. Chutobanga chu mi hanse jong, kaji kacha, kachate toh kiboi a ipi kihanse ta ding ham ti thei ahipon ahi. Mi hanse vangam kai lou ding tina ahi. Neipop kilose ho, gucha ho, pa le pa kikoi, nu le nu le kikoi, mi hu ho, mi jigem ho, mi jong ho, thilha ho. Chu chu vangam kai lou hel ding u ahi. Pathen lenggam alo lou hel ding u ahi ti ahi tah jeh in, Pathen houbung mipite ho, mimal tin, houbung tin, khosung tin a, hiche a kon hi kisih a kilunghei a, Pathen lungdei banga ichon u hi apoimo te ti hi ihetsa jing hijongle kaga seinom in ahi. Hijeh chun, jou a isim u Korinth thot nina bung 6 chang 17, 18 na, amaho lah a kon chun hung potdoh uvin, achom in um uvin, thilboh tongkha hih hel uvin, keiman kalahlut ding nahiuve, kachanute, kachapate nahi ding u ahi, ati ahi. Hijeh chun kasopi deitah te ho, Christa thisan jal a lhatdoh khompi te ho, Pakai in eikouvin, Pakai lungdei banga chon dingin tunin chance eikipeuvin, hijeh chun ama bel dingin kigong utive ti hi, tunin Pakai minin avelin kahin seidoh nom kit in ahi. Vangam kai lou ding list lah a chun Galatia bung 5 chang 19 chu isim ahile, kinel, kinah, kibungkhan, kilangkhin, kiti ho, kithangset ti ho jong hi vangam lut lou ding ahi. Hijeh chun igamsung inamsung uva ikinel nau, ikinah nau, kibungkhan nau, Pathen thu houbung lang hitah ta, tahsa thil hitah ta, chu jouse hi ipi jeh ham ti hi gel lou akhoh tan ahi. Chuti ahi jeh chun Pathen gam a lut dingte, van mite, thisan a lhatdoh chate hitah jeh uva chu, Bible in nangho vannoi chon in chon hih uvin ati banga chu, Vannoi chondalha a, Pathen hing lama kile dinga, Christan eikou jing u ahi ti hi, avel a igeldoh thah kit diuvin kadei in ahi. Ole, Pathen chenna hi hoilai ham iti ahile, Pathen chenna hi, eihon houin dan in igel uvin, Pathen houin in igel uvin, ahinla Pathen in hiti hin ana sei in ahi. Solchahte bung 17 chang 24 a chun, vannoi leiset le sunga thil um jouse sema Pathen chu van le lei Pakai ahin, khut a kisa houin a acheng poi, atin ahi. Pathen chu eihon kanchi pheilen isuhto uva houin isah pau, khut a kisa houin ahin acheng pon ahi, ati ahi. Houbungte ho, tunin eihon Pathen houin itiu hiche kikhop khomna in hi ijabol uvin ahi. Pathen houin tahtah chu ipi ham iti ahile, Corinth a chun iveuvin, Corinth thotkhatna bung 3, chang 16 chu isim a ahile hiti hin akimun ahi. Pathen intheng nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet lou u ham? Pathen intheng sunga chu Pathen in ama chu asuhmang ding ahi. Ijeh inem itile Pathen in chu thengtah ahi, nangho jong chuti chu nahiuve, eitiu ahi. Itahsa u Pathen chenna, Pathen Lhagao chenna in chu ahin, khut a kisa houin khu ahipon ahi. Hijeh chun hiche Pathen intheng hi Bible chun nasuhset uva ahile, chea chu ken jong kasuhmang ding nahiuve ati ahi. Thenna hinkho kiti hi apoimo lheh jengin ahi. Thenna hinkho tailouvin koiman Pathen amu thei poi, ati ahi. Hijeh chun tunia hi neh le don a Pathen itahsa u isuhbohna ho, Pathen intheng isuhbohna ho, tengle hu le jon thanoi a isuhbohna ho, lunggel thenglou a kona isuhbohna ho jouse hi pailha a kisih a, Christa thisan a kisop thenga ama kom bel dinga Christan eikou jing u ahi ti hi avel vel in iseidoh nom in ahi. Hijeh chun tulai in Pathen intheng isuhset nau chu ipi tam iti ahile, neh phalou, drugs, number 4, kani, khut le keng a tha cholna itou uvin, alei ibol uvin, drugs business ibol uvin. Hiti ho jouse hi Pathen in achate chonna dinga adei chu ahipoi ti hi mimal hina a kasei hilouvin, ngailutna jal a Pathen mite ihinau le Pathen lhantum, Pathen chate ihinauva Pathen o ahi tia kahin sei ahin, hiche ho jouse, phatlouna jouse hi Pathen in aphal ahipoi, atheng dinga Pathen eikou u ahi ti hi kahin seidoh nom in ahi. Hijeh chun number 4, ju ho, ju joh ho, ti tau tive. Kani joh ho, amaho hi vangam kailou ding, Pathen deilou lam ana hi khah ta ahile, tunin raja joh ho jong, khaini joh jong, sikhar joh ho jong, talab cigarette joh ho jong hi Pathen mitvet a thakhat ahi. Gu cheh cheh. Tobacco kills, tobacco cause cancer kiti ahi. Cigarette cover lah dung, khaini cover lah dung, talab sikhar lah dung ivet ahile, cancer natna apo e, mi athat thei e, ti ho hi nasatah a kisun ahi. Chuti ahi jeh chun, number 4 kikap le, raja khaini sikhar neh jong hi Pathen mitvet a thakhat ahi ti jong hi iseidoh nom u ahi. Chuti ahi jeh chun, athengte chu theng jing hen, abohte chu boh jing hen ati ahi. Tunin Pathen houbung mipite ho, nangin Pathen lhachan ihi tile, thenlouna khaini raja nabol a, miho chu naphoh thei dia? Hijeh chun keima pha masang a mi jong pha nante tin, hou lamkai ho, ahiloule leader ho, insung mipate hon, insunga iji icha ihil theina dinga chu nang le kei in ibol masat angai jin ahi. Christa ngailutna jal a, igamsung u Pathen a ipi, ilhandoh uva thenna hinkho iman diu ahi ti hi, chomcha in kasei nom in ahi. Ajeh chu Pathen hungna ding ni anai tah jeh hin, eiho jong kigo lou thei ihi tapouvin, kigo tau tive ti hi kahin sei nom ahi. Peter thotkhatna bung 1 chang 19 a chun, Christa thisan a kilhatdohsah nahi tauve. Nolna beihel kelngoi nou thisan a buhbeh louhel a chu kilhatdoh nahiuve ti. Pathen in atheng dinga eikou ahi. Chuti chun lungthim mona jouse a theng dingin, tahsa kisuhbohna jouse a kisutheng dingin, neh le chah thenlouna jouse a theng dingin, Pakai in eikou uve ti hi Pakai mina kahin lhangsap ahin. Rom bung 13 chang 11 a chun hiti hin akimun ahi. Chule chuche tilouvin phat umchan hi nahe uve, ti hi nahol dingin imut a kona khah phat ahitai. Ajeh chu eihon itahsan tilouva sang chun tuhin isochatnau anaitan ahi. Jan asot jo achetai, sun ahung naitai. Hiche jeh chun khaiye muthimna toh pailhau hitin, khovah von in kivon u hite. Sun a bangin hoitah in um u hite. Ju neh mot chon le jukham a um louvin, huh le jon thanhoi nei louvin, kinahna le kithangset beihel in um u hite, atin ahi. Ju neh mot chon a um louvin, jon thanhoi um louvin, Christa a kivon jo u hite. Muthimna toh jouse pailhau u hite, ati ahi. Muthimna toh pailhah kiti hi mi het dinga ideilou jouse chu ahi. Hijeh chun Pathen miten khamnathei kiti jouse hi idalhah diu ahi ti hi tunin bailam tah in iga seinom u ahi. Isaiah bung 55 chang 6 a chun hitin akisei in ahi. Muthei a um pet in Pakai chu holin, nailam a um pet in ama chu kouvin, migilou chun achonna lampi dalha hen lang, midihlou in alunggel jouse gelda hen. Pakai in ahepi theina dingin Pakai henga hung kile kit hen, i Pathen u henga chun, ajeh chu Pakai in abulhingset a angaidam ding ahi. Pathen in athu isimnau phattheiboh hen lang, Pathen thangvah um hen lang. Hijeh chun lungdihlou in lungdih pu tau hite. Nailam a um pet in Pathen kou u hite. Chujeh chun hol u hite, kile hei u hite, Pathen in bulhingset a eingaidam ding u ahi ti hi kichensah in Bible a chun imu uvin ahi. Chuti ahijeh chun Haggai bung 2 chang 8 chun, sana le dangka jong keiya ahi, ati bangin, Pathen mite hin ipaisa sum le pai ho jong Pathen in hitobang khamnathei chohna dingin aphalpoi ti hi akimun ahi. Isaiah bung 55 chang 2 a chun, ipi bola changlhah ahilou hel chohna nasum nasuhmang u hiam? Chule oiva natheilouva natoh gim u ham, ati ahi. Changlhah ahilou hel chohna ding nasum sumang hih uvin. Oiva natheilouvin tonggim hih uvin, ati ahi. Tunin tohgim iti ahile, ulsa long long gim set set in itong uvin. Nikho than janga ilo uvin. Mistri hoi. Ahile, sun nilhum kei in kuva ine uvin, kuva 30 man ine tauvin. Ahilouleh cigarette 30 man ahin, ahilouleh sikhar ahi kit nalai jin, ahilouleh khaini, hitichun nilhah lang le bender a itou kit uvin, amepi toh hung hi kit in. Chu jouse chu nikhat expense chu iga sut ahile, anempen a 160 hiji ahi. Chu 160 chu lhakhat na chu iga total ahile, tamtah 7800 lang pha ahi. In langa jite hon 100 khat ana nemang kit uleh, 260 chu lhakhat na hi 7800 lang hung pha ahi. Chu jouse chu ihin ngol a ahile isum lam kikhol tan tin. Akikholna bana isum a chu ichate mi sagi get in jongle school kikaisah jou ding tina ahi. Hijeh chun inchen jong atohkha ahi jeh in hitobang thenlouna ho, raja khaini, kuva, talab, teranga, cigarette, kani, number 4 kiti jouse Pathen miten abol ding lom ahipon ahi. Chu jouse hai ding ahipon ahi. Chutia thenna hinkho hoitah in iman teng tauva ahile, itahsa jong dam intin, Pathen jong kipah intin, Pathen lunglhaina hintin, haosatna bulpi ahi. Sopite ho, nikhat a igamsung uva chet le mum, tobacco product a isuhlut ho hi ijat khat ahi dem khat te ho, ina ngaito ngai na. Chu jouse hi Pathen in adeilou chu ahi. Tobacco product in, khaini, raja, kuva in asuhset ho chomcha ana veu hite. Hiti ho hi ahi na hi. Chop natna ho, cancer ne natna ho, tengtah le maibolna ho, jat jat hiche ho hi itahsa uva na atoh a. Tia chu vetset a um ahi, hiche Pathen in adeilou ahi. Pathen hitobanga um dinga hi eideilou ahi. Hijeh chun kacha, keima kathen bang hin nangho jong theng uvin, ati. Thenna hinkho tailouvin koiman Pathen amu thei poi ti ahi. Chuti ahijeh chun kasopi ka u kanao te ho, Pathen atheng dinga eikou u hijeh in, hiche thenna hinkho tahsa lungthim ngaitona, neh le don athenna ding hin Pakai Lhagao Theng ikithum u ngai jin ahi. Pakai Lhagao Theng a chu ijo diu ahin ahi. Mihem hatna le boltheina ijo diu ahipon, Lhagao Theng thahna ijo diu ahijeh chun, tu hi taophat chu ahi. Tua hi kisem phat phat ahi. Pakai in eikou lai uva ahi. Isaiah bung 1 chang 18 in, hung uvin kihouto u tiuvin, nachonset u thisan bang jongle buh bang banga bang ding ahiuve. Sandup jeju jongle kelngoi mul jolsel tabanga jol ding ahiuve ati lai hin. Tengtah le, Pakai in hung uvin, thil gilou gel ho chun gel da tauhen. Bulhingset a kangaidam ding ahi ati lai ahi. Tu hi kisem phat phat chu ahi. Hijeh chun imut a kona khah phat chu ahi. Thenna hinkho man phat ahi sopite ho. Hijeh chun ihoubung sunga ilamkaina a chu mi vetjui thei a um ihina em? Lhagao mangthai ho huhhing dinga fit ihina em ti jong hi kei jong kakigel a, nangho jong nakigel u ngai dan ahi. Hijeh chun thenna hinkho tailouvin koiman amu thei pon. Jukham jong vangam kailou ding ahi ti Bible a kimun. Tengtah khamna thei a lou chu miching ahipoi ti jong kimun ahi. Chuti ahijeh chun hiche thenlouna jouse hi Pakai Christa hung masang ngeiya ngah a, Pathen lamto dinga ikigot soh kei diu ahi ti hi, ina ja jing sau, ina sei jing sau jongle, chomcha kahin sei ahi. Hiche isei dan u, Lhagao Theng thahna jal a ijo diu ahin, Pakai Lhagao Theng thu a jou tei dingin, ka insung mite ho, u le nao te ho, ka nam mipi te ho jouse ngailutna jal a, khoto le jal a, Christa mina, ka insung mite ho, Pathen in athu chomcha isei na ho, bonchauva ding ihinpi jouna diu Pathen in.